Nah, meskipun di bagian bawah dikasih hook, tapi di bagian penguncinya atau kerekan sini tidak diikat ya, otomatis dia juga akan terbang-terbang. Makanya itu di bagian sini itu dikancing ya atau diikat seperti itu. Habis itu lanjut, coba ikat Cong ke sana Cong. Nggak bisa Cong. Nah, ini digulung teman-teman. Lanjut pasang di bagian yang terdekat aja. Di besi kek atau di apa kek gitu ya. Nah, seperti itu. Intinya di bagian lantai ketika kalian pasang hook ya atau cantolan di bagian bawah kena angin tidak terbang-terbang, luruskan dengan tali penggulungnya seperti ini. Dan di bagian kanan juga seperti ini ya. Diluruskan ya. Tuh. Oke, teman-teman ya.